Ma olen suurema osa oma elust olnud disainer. Täpsemalt siis teenuse disainer. See kõlab eesti keeles nagu veidi imelikult, aga mis see tähendab, ongi see, et võtan sellised kompleksseid probleeme tükkideks ja panen nad kokku loodetavasti paremini, kui nad enne olid. Mu kliendid on olnud valitsused, rahvusvahelised korporatsioonid, idufirmad. See sõna väga ei meeldi mulle samamoodi, sorry Ilves. ja igast innovatsioonilaborid. Ja viimati kõige keerulisem klient olin ma ise. 2019 aprill ma istusin kliinilise psühholoogi kabinetis ja sain testitulemused. Need testitulemused ütlesid mulle seda, et mul on keskmise ja raske raskusastme vahele maanduv kliiniline depressioon. Kui aus olla, see on mu jaoks eriline üllatus, sellepärast, et kaks kuud varem olin ma teadlikult otsustanud mitte oma elu võtta. Ja miks ma seda otsustasin niimoodi? Oli tegelikult hästi lihtne disaini mõtlemine. Mida sa rakendad igal pool? See käib niimoodi, et siin on asjad nii, et ei tööta. Võib-olla nüüd võiks teha asju nii, et töötab. Ja kuna ma teadsin, et ma teist korda seda eksperimenti endale maha ei müü, siis ma otsustasin täielikult sellele pühenduda. Ma olin oma vanuse kohta väga unikaalses olukorras. Mul ei ole lapsi, ma ei ole abielus. Ja mul ei olnud igapäevaseid töökohustusi. Minu vaimse tervise hinnaks kujunes kogu mu aeg ja kogu mu fookus. Ja mul oli võimalus pühenduda. 8 kuud hiljem ma istusin seal samas kabinetis, sain uued testitulemused ja need ütlesid, et mul on nüüd kergekujuline depressioon. Ausalt see hetk, kui oma peas mõtlesin, et Marko, et hästi tehtud, sa oled tavaline eestlane tagasi. Et kui oleks nagu paremini läinud, oleks veits imelik on. Aga nii läks. Aga mis siis nagu vahepeal juhtus? Ironiusel kombel ma ei põlenud läbi see hetk, kui ma juhtisin ettevõtet, mis ma 5 aastat enne seda olin loonud. Ma põlesin läbi siis, kui ma esimest korda astusin sellest eemale. Et puhata, päriselt. Ma on kahtlenud tunne, et meil tegelikult ei ole endal väga head aru saama sellest, et kui järeda leegiga me tegelikult igapäevaselt ise põleme. Mis see praktiliselt tähendas? Praktiliselt see tähendas seda, et ma ei söönud ja ma ei maganud ja ma ei mõtle seda illustratiivselt. Päris tihti oli nädalaid, kus ma ei söönud. Mu uni oli keskmiselt 2-4 tundi ööpäevas, niimoodi kuid. Ma vältisin kõiki sotsiaalseid kohustusi, mis vähegi võimalik oli. Juhu sa mind, kui sa väga tahad vältida sotsiaalsed kohustusi, siis väldid neid enamike. Mul oli vahepeal rohkem selliseid päevi, kus ma ei saanud voodist välja, kui neid, kus ma sain. Ja mul olid sundmõtted suitsiidist. Mis tähendab sundmõtte selles olukorras, lihtsalt, et see oleks selgem, on see, et ükstapuha, millest sa hakkad mõtlema, see jõuab suitsiidini. Vahetele. Ja sul ei ole selle üle kontrolli. Nii see käis, kuni üks lähedane inimene, kes mind tõesti väga hästi teab, hakkas üks õrna järjekindlusega suunama mind arsti juurde. Ja kui ma õrn järjekindlus on selles suhtes nagu huvitav asi, mida siin öelda, sest kui oleks, ma arvan, kannatlikkuse olümpiamängud, siis ma kaadlustan, et ta tooks päris mitu kulda. Et kui inimene 20. päeval räägib suga, et ma ei tea, et äkki
vistaks arstile, võib-olla saab abi või saaks aru, mida teha või midagi sellist. No. Ja teeb seda niimoodi, et nagu ta ei oleks 19 päeva varem seda isegi teemaks võtnud. siis minul sellist kannatlikust ei ole ja ma tänan selle eest, et tal oli. Ja nii ma siis istusin seal kliinilise psühholoogi kabinetis, sain oma diagnoosi ja ma kaaslustan, et see ei ole nüüd ka teie jaoks eriline üllatus, et see diagnoos selline oli. Aga mis on depressioon? Minu jaoks see on see, et maks kurb. Ma arvan, et see on melanhoolia. Ma ei kujuta, et ma ei ole arst. Minu jaoks see oli see, et ma olin täiesti apaatne. Ma olin täiesti suva kõigest. Kaas arvatud endast. Ja kui nagu mitte ükski asi sul nagu seireid ei liiguta, siis see lõpuks muutub täiesti talumatuks. Depressiooni sa ei tunne väliste tingimuste, või inimesed näost sa ei näe, et kas tal on depressioon või mitte. Et see ei ole mingisugust indikaatorit. Ja noh, need muutused inimese käitumises, toimuvadki inimese käitumises. Aga me kõik oleme harjunud kandma maske. Ma tean, et see kõlab nagu klisee, aga see on nii. Et ma ei taha, et kogu maailm teaks, et mul on midagi viga. See on halb, et mul on midagi viga. Aga nagu, kas on või? Et võib-olla nagu ei pea kogu aeg olema happy sunshine. Võib-olla mõnikord ongi okei, kui sul on suva. Aga mis ma siis tegin? Ma sain aru, et mul on nagu hea taust, et selle jamaga tegelema hakata, sest noh, designer kui selline töötab protsessidega üldiselt. Ja ma pidin hakkama enda protsesside kallal töötama. Unikaalne selle olukorras oli see, et ma pidin hakkama enda protsesside vastu töötama iga päev. Ja see oli paras maraton. Aga mis ma tegin? Esimene asi oli see, et ma pidin saama oma unekorda. Ja ma sain. Uni on kõige alus, ilma selle, et ta sai taastu. Ma lõpetasin suitsetamise ära. Ma olin üle 10 aasta suitsetanud. Ma pean tunnistama, et tegevus ise oli üpriski meeldiv mu jaoks. Mul ei ole mõtet valetada seda. Aga ma sain ka aru sellest, et kui räigelt see mu keha ääritab. Ma keerasin kõik notificationid kinni. Sest kui ma nagu nii ei tee midagi, siis miks ma lasen ennast nagu tüüdata nendest? Et ma sain oma nagu tähelepanu endale tagasi läbi selle. Ma hakkasin sööma. See oli nüüd nagu veits tricky. Ma hakkasin sööma kella peale, mis tähendab seda, et kui kell kukkus, mis iganes ma sellest arvasin, ma sõin. Ma pean tunnistama, et mul siia maani ei ole taastunud näljatunne. Mis tähendab, mul ei ole midagi söömise vastu, mul väga meeldib toit, aga mul ei teki nälga. Ja selle asemel on mul nüüd harjumus. Ja harjumusel on väga tugev jõud. Ma peaaegu, et ei tee vahet. Mul oli vaja saada liikuma. Mul oli vaja saada voodist välja. Ja selleks kujunes mu jaoks fotograafia. Tänava fotograafia täpsemalt. Ja kuidas ta toimis, oli see, et mul tekis positiivne tagaside mehanism. Ma mitte kordagi ei mõelda, et ma olen välja. Sest kui ma oleks mõelda, et ma olen välja, ma oleks ronnid sinna tagasi voodisse, ma ei oleks nädala aega liikunud. Niimoodi lihtsalt aju töötab. Aga mis ma hoopis tegin, oli see, et ma ju ratsionaalselt sain aru, et need fotod, mis ma olen teinud, on head. Ja ma sain aru ka sellest, et kui ma tahan neid veel, siis ma pean neile järgi minema. Eks siis ma ei läinud välja, ma läksin fotode järgi. Ja niimoodi ma suutsin ennast panna liikuma 10-15 kilometrit päevas. Kehakeemia toetab ajukeemiat väga tugevalt. Ja ma olen esimene inimene, kes ütleb, et ma ei olnud kunagi mingi jõusali inimene. Ma arvasin, et see on nagu üpriski mõtetu nühkimine koos olla. Aga ma sain aru, et võib-olla see, et ma olen siiamaani nagu mõelnud seda nii, on probleemi osa. Ja kuna mul suva nagu nii, sest ma olin apaatne, siis kui vahet pole, siis võib juba minna ju ka. Ja siis ma käisin 5 korda nädalas.
kuigi ma nagu üldse ei viitsinud. Ja selle tulemus oli miinus 10 kilo rasva pluss 10 kilo lihast ja niimoodi aeglaselt, rahulikult paranev minapilt. Mis ma veel tegin, oli see, et ma otsustasin radikaalselt läbipaistev olla selle osas, mis muga toimub. See tähendab seda, et ma panin kirja kõik, mis mind oli sellesse punkti viinud. Kas arvutad suitsiidsed mõtted ja kõik. Ja ma tegin selle avalikuks, mis oli väga hirmus. Aga see, et mul oli väga hirmus, oli ju märk progressist, sest ma tundsin midagi. Ma olin juba hakanud paranema. Mis veel juhtus sellega seoses oli see, et mu ümber inimesed hakkasid rääkima. See reaktsioon tekitas väga... See reaktsioon oli tohutu sellele, kui ma avalikustasin, mis muga toimub. Ja ma võin julgelt öelda, et ma vist ei tea terveid inimesi üldse. Ja see on väga okei. Kõigil on ju oma tee, on ju. Mis oli veel veits hirmus, oli see, et täiesti tundmatud inimesed tänaval tulid, hakkasid rääkima oma asjadest. Ja see oli omakorda nagu huvitav, sest see oli sõike ootamatu. Aga näitas mulle ka oluline see on, et räägitakse, on ju. Ja. Ma lõpetuseks tahaks meie ühiskonnale, mille osa ma eeldan, et sina ka esitada ühe palve ja ühe küsimuse. Palve on selline, et kui sa oled üks nendest inimestest, kellel sõike vaikne võitlus oma elu eest praegu käimas on, siis räägi sellest. Aga, noh, ja sa tead, kas sa räägid sellest nagu avalikult või sa räägid seda oma lähedast, aga ma võin omast kogemusest öelda, et avalikult on lihtsam. Ja kui sa oled juhuslikult sama apaatne nagu mina olin, siis ma tean, et see üleskutse väga ei tähenda sulle midagi. Aga alles ma annan sulle veits ratsionaalsust. Kui me hakkame rääkima nendest asjadest, siis juhtub ühiskonnas üks väike, aga hästi oluline muutus. Me hakkame aru saama, või noh, need standardid ja nõudmised, mis meil on ise endale ja teistele, hakkavad muutuma natuke inimlikumaks. Sellepärast, et siis me teame selle hinda. Praegu meil pole õrnaimagi. Ma unustasin enne ühe asja öelda, mis on minu arust hästi oluline, mis ma veel tegin, enne kui ma jõuan küsimuseni. Ja see on see, et ma läksin teraapiasse. See on ülimalt oluline. Ma ei hakka nagu teraapiast endast isegi praegult rääkima sellepärast, et seda otsustab kliiniline terapeut või psühholoog või psühiaater, kelle iganes, ega sul on vaja suhelda. Aga ma tahaks rääkida kliinilistest, psühholoogidest ja terapeutidest endast korra. Et need inimesed on minu arvates kangelased. Nende palk on lähedal õpetajale ja õele, kes on omakorda meie aja kangelased selles hullumeelduses, mis praegu toimub. Ja nende palk on neetult madal ja see ei tohiks nii olla. Ja see jääb mind närvi. Ja see on jälle märk, et ma olen natuke parem juba. Aga nende õppeprotsess on pigem võrdne doktoritega. Enamik neist ongi doktorid. Mis tähendab, et need vähesed, kes jõuavad praktikasse, nad on esimesest päevast üle töötanud. Ja nad lähevad sinna praktikasse sellegi poolest, teades, et sellel tööl ei ole erilist finantsilist tulevikku. Ma arvaks, et riigis, kus 6 kuud aastast on pime, me võtame seda asja veidi tõsisemalt, mis meil peades toimub.
Küsimus, mis mul on ühiskonnale, mille osa ma loodan, et oled sina ka. Mille osa kindlasti olen mina ka, sest ma olen selle peal väga palju mõelnud. Kui minuga sarnase kliinilise depressiooniga avastab ennast kahe lapsega üksikema, kes peab 9-5 käima tööle tarved ära maksta, siis mis võimalus on temal terveks saada? Mis võimalus on oleme ühiskonnana pakkunud talle, et tal oleks võimalus saada terveks? Ma loodan, et me suudame selle ära vastata koos. Kui mu lugu kuulates sul tuli silme ette keegi, lähedane või mitte lähedane, ja usalda sellest tugevalt oma intuitsioonist, ma ütlesin, et see ei tunne visuaalselt ära, kas inimesel on depressioon või mitte. Siis ma arvan, et praegult oleks sul väga hea aeg tale helistada. Ja ma soovin sulle kannatlikku meelt, nii nagu minu sõbral oli. Aitäh! Thank you.